Kalavengelralra lumekedangay a ina talitedadheka ocao a makeni topatilaynga ledheke ina kapa'aledheke. La idha ma ina lani dha'ulu mia lani katadhi idhuna ina 'aledhekeni lani ceve'e mia. Mokaveli vao a. Ikini tidal ka buoni ki ku tidalen ma. Si ini tuman maka tadeka titudal si. Seketa ituluan tu mihni ye ina tidal wakumolom ti si. Ina lapabum ti becung si ina ni iya ka do ni dudu ka musulpa ka pobom ti wa o titudalem ti. Titudalem ti ni dalem ya. Ina ni tudalem ti ka idale. Ina ni dale nga tidule ta, tidule ta si idale ka kitibal nam ti lakula lam ti tidelo. Bo ike akina 3 月, 4 月, akidi na niudele ka yam ti titudalem ti dia. Ike usike akado kabaraku titudalem. Ki aca ki an kaba duda ki kaba. Iyo, duda na ki dona titudale ki kaba. Komida i wikes kadan ka titudale. Si latilam tinia ina ni dudale ka tobcaba tatudale ma lawa de tila iyo lia lua tidele wulu do pesana tepodu lana isivi pobakicu laki kivi ni udalamia tebu cile sila kivi si ina pengedang ka la luag doya latilangai lagela sipi uspi. Uspi sina mkosa da ka sipi da kuda tumi mada pu ku aceng lale mida ka ina pu ka ya cengerovi ka nakuda tumi da cengerovi ika givi lia. Kiciban la di tiudela la. Iska kulanu ka la kula la tiudela ni dale kula la tiudela. Ina dona kulena tiudela ka omo nakuda sipili magima. Iyo si tatiudela mi tiudela da ka udale. Namani udal dia si. Lagia ina magi spi tawad dikala 20 lia. Cipa cele subu na cele. Si ina 20 dangka kisiana ina uga keng toka adipo breve ma piket bila. Piket bila adi sa sarema si. Ina gidang mo 20 ka upung dangka lasiwi amo dika la cicipa sub na cele. Udele me pomo iken udele da iken da dika la. Lagi abu yo mababus na ikele dangka loku pikadat bila na angato pabel. Isisebum tina soroyang te leta upena ka mo pabel ngade ku au dada ngato yang. Tumide ku ida. Kudai patumai aki tumamak tumide aki ti duleta tumedai. Iyam ti ibebesem ti ya ibebese taka idale. Ikini ka iku dianel ka wa tiudelem ti kisisani si. Ini ka pibum tina serobum ti iyam ti wi iserobu dia temdem ti kadingai. Imat kadingai ka simumu uma 25 abel. Simumu kasadaki si pabel dia ku idanga ku audadanga tu ya ku ya ina ike gimeng ka iwa breve ike ekdo bobo kidi na ike gimeng. Kidika ibobosom ti, adi tepuru, adi tepuru ya mea. Itepuru dia ya, iyo. Kula suma, kula tumata de, katumatang ni, si idulam ti pula de kunu tumata ku taburo na tawi. Katane paklan takaki, muta serobum ti, isenem ti, itima di sinsene, inaya. Ama mri, iman depu. Guta si paklan tak newi. Kasana hunen se mita ka serobum ti. Iki ka, iku bo ni ka mama si kubora. Si kubora si luang ki du, ne ulak ni ki yani du, ulak ni nga ki, agani, wakau ki di, wakau. Suanga. Cuan ce, luanga ne ulak ni kine. Wakau ki di, iyo, wakau. Suanga ne kukui kene sio. Kukui, ate ine wi, utitu dal ne ka kukui. Turadeka lehe ina titiulale tuamuka e makucinga, na madaduna aralini paluludu ina e lehe, kailalu mualini ina uma, uduluka e ka e tupui, ina haalini uduluka e ka paivu ina e timu. Na tupatelanga miani iduna lehe a, ina angatu uduluka e ka umece pauiri. La ina e tasivahang ina ilua iviva uduluka e ka mua tuuna e takapara. La ina e takama e ceng ina e lehe a, ina tuluhani ina e kaborona ina e danana ta eceng ina e lehe, paukelana ina mene a angalini takama e eceng.